Hujan es disertai angin kencang di Kota Malang. Hujan es disertai angin kencang sempat menerjang Kota Malang pada hari Kamis, tanggal 3 Februari 2022. Kejadian tersebut sempat menggemparkan warga sekitar kawasan Kecamatan Blimbing. Akibat fenomena alam, dilaporkan ada 6 pohon, 1 kendaraan mobil, dan 1 warga meninggal akibat tertimpa tembok yang ambruk karena hujan deras dan angin kencang. Kasih data dan informasi BMKG kelas 1 Juanda, Teguh Tri Susanto melakukan pantauan bahwa hujan deras dan angin kencang terjadi di sejumlah titik yang ada di Kota Malang, yaitu Kecamatan Blimbing, Sudimoro, Glintung, Lowokwaru. Penyebab hujan tersebut terjadi karena adanya awan konvektif yang sangat tinggi. Terlihat bahwa ketinggian awan cumulonimbus mencapai 8-9 km dengan nilai reflektivitas